Махуэ фӏыуэ, хъыбарыщӏэхэм щӏыдодзэ. Студием щылажьэр Мэкъуауэ Кристинэщ. Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ дипломат цӏэрыӏуэ Дубинин Юрий и цӏэр Налшык и уэрамхэм языхэзымрэ къалэ ещанэ школымрэ фӏащащ. Ди къэралым и лӏыкӏуэу ООН-м илъэс куэдкӏэ щыӏа ди хэкуэгъум и фэеплъыр цӏыхухэм ящымыгъупщэн папщӏэ апхуэдэ лъэӏукӏэ республикэм и ӏэтащхьэм зыкъыхуигъэзащ Урысей Федерацэм нэгъуэщӏ къэралхэм я ӏуэхухэмкӏэ и министрым икӏи а жэрдэмыр Кӏуэкӏуэ Юрий диӏыгъащ. А ӏуэхум кърихьэлӏа МИД-м къикӏа делегацэмрэ Дубинин Юрий и пхъумрэ иригъэблэгъащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏым. Кӏуэкӏуэ Юрий къыхигъэщащ ди хэкуэгъу цӏэрыӏуэр илъэс 93 щрикъум ирихьэлӏэу республикэм и щыхьэрым и уэрамхэм языхэзымрэ кууэ инджылыбзэ щадж ещанэ школымрэ абы и цӏэ зэрыфӏащыр зэригуапэр. Икӏи жиӏащ абдежым къыщымыувыӏэу Дубининым и щӏыхькӏэ ӏуэхугъуэ пыухыкӏахэр, абы олимпиадэхэри хэту республикэм кӏыхьу зэрыригъэкӏуэкӏынур. Нобэ ди щӏалэгъуалэм щапхъэ зытрахын хуейр апхуэдэ цӏыху гъуэзэджэхэращ, пищащ абы. Урысей Федерацэм и дипломатхэм я зэгухьэныгъэм я унафэщӏ Халевинский Игорь тепсэлъыхьащ дипломат цӏэрыӏуэхэм я фэеплъыр цӏыхухэм ящымыгъупщэжын папщӏэ зэфӏагъэкӏхэм. Абы республикэм и ӏэтащхьэм фӏыщӏэ къыхуищӏащ мы ӏуэхур хуабжьу къазэрыдиӏыгъым къыхэкӏыу. Дубининэ Наталье игу къигъэкӏыжащ къыщалъхуа Налшык къалэм и адэм къигъэзэжын ифӏэфӏу зэрыщытар. Ар сытым дежи иригушхуэт Къэбэрдей-Балъкъэрым къызэрыщалъхуам. Республикэм и унафэщӏым хуэза нэужь Наталье хэтащ ещанэ еджапӏэмрэ Налшык и уэрамхэм языхэзымрэ Дубинин Юрий и цӏэр фӏэщыным теухуа зэӏущӏэхэм. Къэбэрдей-Балъкъэрыр хиубыдащ нэгъабэ авариеу нэхъ мащӏэ къыщыхъуа щӏыналъэ 100 я бжыгъэм. Ар къыщыхагъэщащ гъуэгухэм шынагъуэншагъэр къыщызэгъэпэщынымкӏэ правительственнэ комиссием и зэӏущӏэм. Къэбэрдей-Балъкъэрым и къэрал автоинспекцием и унафэщӏ Бэджыдэ Юрий къызэрыхигъэщамкӏэ, нэхъ шынагъуэ здэщыӏэу щыта трассэхэр ремонт зэращӏам, гъуэгубгъухэм уэздыгъэхэр зэрыфӏадзам, скоростыр занщӏэу къэзыхутэ фото-видеофиксаторхэр дэнэкӏи зэрыщагъэувам и фӏыгъэкӏэ гъуэгухэм къыщыхъу машинэ зэжьэхэуэхэр нэхъ мащӏэ хъуащ. Ауэ хэщӏакъым гъуэгум фэбжь щызыгъуэт сабийхэм я бжыгъэм. Гъэ блэкӏам ныбжьыщӏэу 90 нэблагъэм фэбжь хахащ. Бэджыдэм къызэрыхигъэщамкӏэ, абыхэм я нэхъыбапӏэр бгырыпхкӏэ епхатэкъым. А правилэр ягъэзэщӏэну адэ-анэхэр хуэпӏащӏэркъым. 770 гъэм абы папщӏэ цӏыху 300 000 щӏигъу административнэ жэуапым ирашэлӏащ. Транспортымкӏэ къэрал комитетым и унафэщӏ Къудей Арсен зэрыжиӏамкӏэ, кӏэрыхуркъым цӏыхубэ транспортыр хэту къэхъу автомобиль зэжьэхэуэхэм я бжыгъэми. Ар къыхокӏ маршруткэхэмрэ автобусхэмрэ куэдыӏуэ зэрыхъуам. Абы къыхэкӏыуи мы гъэм къыщыщӏэдзауэ лицензиехэр зэрат, транспортым и техникэ щытыкӏэр къызэрапщытэ щӏыкӏэр нэхъ ткӏий ящӏынущ. Егугъунущ гъуэгухэми. Нэгъабэ щӏыналъэ трассэу километр 2 ремонт ящӏащ. Абы трагъэкӏуэдащ сом 700 000 нэблагъэ. Ауэ Тамбукъан гуэлым узэрыблэкӏ участкэр къанэ щымыӏэу псым гуилъэсыкӏынкӏэ шынагъуэ щыӏэщ. Правительствэм и унафэщӏ Мусуков Али Кавказ Ищхъэрэм и гъуэгу управлением и лӏыкӏуэхэм лъэӏукӏэ захуигъэзащ трассэм и стратегическэ мыхьэнэр къалъытэу ар псынщӏэу зэрагъэпэщыжыну. Къэралым лэжьыгъэмкӏэ къыхилъхьащ жьы хъуа махуэ лъапӏэхэр махуэгъэпсым хэтхъыкӏыжыным теухуа жэрдэм. Зи гугъу ящӏыр промышленность псынщӏэм, мэкъумэш хозяйствэм, автомобиль транспортым я лэжьакӏуэхэм, советскэ наукэм, милицэм я махуэшхуэхэращ. Ауэ абы къикӏыркъым щӏэныгъэлӏхэм, егъэджакӏуэхэм, полицейскэхэм дяпэкӏэ профессиональнэ праздник пыухыкӏа ямыӏэну. Апхуэдэу ящӏынущ иджы а махуэшхуэхэм нэгъуэщӏ цӏэхэр зэрызэрахьэм е нэгъуэщӏ пӏалъэм зэрагъэӏэпхъуам къыхэкӏыу. Нобэ Урысейм щагъэлъапӏэ ӏэнатӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэм я празднику 403. Календарым плъыжькӏэ къыщыхэгъэща махуэшхуэм тӏо къыщытримыгъэзэжын щхьэкӏэ лэжьыгъэмкӏэ министерствэм абыхэм я бжыгъэр зэгъэзэхуэн е кӏэрыгъэхун хуейуэ къелъытэ. Прохладнэ куейм хыхьэ Прималкинскэ къуажэм дэт щэнхабзэмкӏэ унэр куэд мыщӏэу къызэӏуахыжынущ. Абы и ремонтыр и кӏэм нэблэгъащ. Клубым и пэшхэр екӏуу зэрахьащ. Унащхьэр, псы зэрыкӏуэ бжьамийхэр, бжэхэр, щхьэгъубжэхэр къанэ щымыӏэу зэрахъуэкӏащ. Мы гъэм абы къыщызэӏуахынущ репетицэхэр щрагъэкӏуэкӏ залу 2. Абы макъамэ ӏэмэпсымэхэр щӏэрыпсу щӏагъэувэну я мурадщ. Мы махуэхэм щэнхабзэмкӏэ унэм и хъуреягъыр ягъэщӏэращӏэ. Аруан куейм щыщ Хамидуллинэ Олеся сабиищ зэуэ къыщӏэхъуащ. Пӏалъэр нэмысу къалъхуами хъыджэбзитӏымрэ щӏалэмрэ узыншэщ, ауэ зыхуеину хьэлъагъым хуэдэ къащтакъыми абыхэм иджыри дохутырхэр кӏэлъыплъынущ. Ди республикэм апхуэдэу куэдрэ къыщохъу. Нэгъабэ Амщыкъуэ Оксанэрэ Бочковэ Людмилэрэ сабий щырыщ дунейм къытрагъэхьауэ щытащ. Ахэри тэмэму къокӏуэкӏ. Узыншагъэр хъумэнымкӏэ министр Шэт Ирмэ къызэрыхигъэщымкӏэ, иджырей ӏэмэпсымэхэр къагъэсэбэпри перинатальнэ центрым сыт хуэдэ сабий хьэлъэми зыкърегъэужьыжыф. Цӏыкӏухэр нэхъ узыншэу къалъхуащ, анэхэм нэхъ кууэ зэрыкӏэлъыплъым къыхэкӏыуи. Спортым дихьэххэм папщӏэ. Кучинэ Марие щытекӏуащ Бескидская планка международнэ зэхьэзэхуэм. Ар щекӏуэкӏащ Чехием. Зы метррэ сантиметр бгъущӏрэ ирэ зи лъагагъ планкэм елъэри, Марие ефӏэкӏащ «Русская зима» турнирым къыщытекӏуауэ щыта Польшэм щыщ Литвинкэ Камилэ. Дыщэ медалыр къихьа нэужь Кучинэ хэтащ метритӏрэ сантиметритӏыр къызэринэкӏыну, ауэ ар къехъулӏакъым. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, Прохладнэ къалэм щыпсэу Кучинэ Марие нэгъабэ къалъытащ Урысей Федерацэм и легкоатлеткэ нэхъыфӏу. Илъэс блэкӏам ар апхуэдэу дунейпсо чемпионкэ хъуащ, Бриллиантовэ лигэри къихьащ. Хъыбарыщӏэхэр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм щытыкӏэнум щыгъуазэ фыхуэтщӏынущ. Узыншэу фыщыт! Нобэ Дзэлыкъуэ куейм хуабэу зыщыӏэнущ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ щӏыӏэр градусиблым щынэсынущ, уэс мащӏэу къесынущ. Тырныауз щӏыӏэр тӏу щыхъунущ, къыщепсэпсэуэнущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ хуабэр блым щынэблэгъэнущ. Щыуэфӏынущ Прохладнэ, Май куейхэми. Тэрч, Лэскэн куейхэм хуабэу блы щыӏэнущ. Зы градускӏэ нэхъыбэнущ Къэщкъэтау поселкэми. Республикэм и къалащхьэм и щӏыпӏэ щхьэхуэхэм хуабэр тхум щынэсыну хуагъэфащэ.